Laso aphansi politics sita non ilitum Karbi Anglong along kethot kethekdam long abang ke politics abang ke isi khiji meme ahormu ason isi lang. Kopi pusi khiji meme ahormu abang selangdet abang ke youth atum politics pu ameaning abang chinihedet ajoine. Ilitum politics aphan ke isi palace politics asonsi selangdet. Palace politics pulote ilitum inut amonit dolo, inut aleader lapan kosonsi, lapan kosonsi, alanglitum politics, intention, ilitum Lasi nangliphan karju kangtung lai nangkok, nangli jongjong pusitame nangli ke non political, labangso rat tari achitai alongsi nangli kedo abang lo, non sitame langkot kali nangli, jasemet abang ke, ove kimi atum aphan dak rat tari alam pen, ke kaprek kaprek issue along sitame kata pu abang pu. Pini kadokave alam sitame nangliphan thek lo, nangliphan karju kangtung abang ke lo. Ove kimi atum rat tari asor along, arpu kopi lo, pen akenangsot kopi lo, akenangsot kopi lo, apa apa. To, aphrangsi neli Karbi Live News Channel aphan, neli ketame neli kethom soke so arni, chok arni, neli chiri pachir dolo, se pathe pading nang se pachingpur nang. Lapen cheng the lo, pulote non jasemet Youth in Politics lapen Social Responsibility alamsi itum chethan chotlo. Lasi youth putangte itum kachini abang ke lake ove kimi. Ove kimi putangte bohet alam dan pulo lake ajakong ke itum pran itum. Dan kamatha song pharo ta matha potong potong nangsi jasemet ke pudamlo. Lasi politics ahok anong junut pilo, jasemet ke lake Karbi Anglong along det badi India adang ke amatsi anong junut dak. Politics putangte lake jakong kachingki, ladak ke isi kosonlo chingdoi chingdi lapuson keter, jasemet ke keter. Lasi neli puji pu abang ke, pi puji terpum. Terpum lo putangte lake, hala mesen atum chingrai ke pulo. Neli terpum chinglu pi masi atum ta chingrai, chingrai. Masi dak ke, hala aketer kejong lo atum si dak ke pulo mati. Lasi, la panai nangji, pame nangji putangte hala me nangji putangte atum si dak ke dorang ko. Aketer kejok putangte atum atum jok ke. Akilo. Lasi lut thek muchot atum lapen pirthe alam chini muchot atum, aning me muchot atum, jasemet ke politics ano, lapen politics putangte chepajok ne jok. Chepajok ne. Politics pen chepajok ne putangte apirthe pen jok to si ham Mars na, Mars na dodami, ap Pluto na pa dodami, na dodami kok. Seta laso apirthe lo kedo lang putangte ha, sagor arlo le, kalo alang ti arlo le, mati joi kita utul. Athema, politics putangte det longri alam, det longri along chariji ke sorkar chari ko. Ke sorkar chariji putangte nangli lo kacharli, alu pen kechenglok. Nangli asam la ketok pen kechenglok, nangli kacharli a-school ahem pen kechenglok mo, college, universities mo. Nangli kekemji aboreng aparsai, nangli ha mo pension mo, kejang adim arlo kata, kata, kata. Kadokave ta sorkar pen kaselam policies mate abidi sore, laso kaselam ta policies kacherap lo, kesilun. Non lo kacharli, non CUET nangklang bang. Koson nangklang bang, okay? Komatne I hate politics, politics apa jawaban mana? Itu dia tu. Athema sorkar a policy lo kasi hai kena kasi. Kasi chepajok un-e. Chepajok un-e, putangte pamit kita nama guna tu. Jok si jok, chepajok un-e, putangte pamit kita nama kena. Lasi, neli puji pu abangke jasemet abangke, OBPP atum ke politics along dunsi, ilitum ke lahai abangke thinking process akamatha. Non ke politics putangte mohen along jelas udah lo, chapot kachithi, kacheper, kachingkoi chingki, pala solam si, bang dokti. Akemang ini dokti. Jasemet ke politics putangte mohen pulo dia dong, dia alam, lapen dia dong, dia kachari chi alam si, dak ke, putang. Kachari mesen nangkok pasi kita. Seta hala dokok aphi. Politics along lutchok aphi bang kita kebang akemang bang sitene pupo mo kosonsi jakong lo kangni longji ma lapen ne kosonsi action kangnuji ma laso, laso kapathu laso chingkoi chingki longji apor damji la kata si teri pupo. Lasi jasemet nelitum akemang si pathenangji pu abangke nelitum OBPP atum si labangke akamatha thinking process. Labang si la kok. Akemang ahokpet akemang atum. Kamatha atum si lake la kok. Kali putangte mo ephrang ma chingkoi chingki ako chingki, laso kacheper, laso bang si lake la bom. Lapen, lapen social responsibility pulotangte neli matha ke politics lapen social responsibility ke lake ahokpet kacherap do he, cherap, kacherap do, betul lake cherap blok mani kali kita betul bok betul cherap do. Athema politics ta isi akam thang kosonsi donangji ma ta politics kan ke, tang, laso bang ke kedo, kacherap kok betul. Lasi isi hamphang along ilitum nama panai bang lain lo. Politics along, kami along pulang ilitum, electoral politics along gudun penge pala mati. Nangli political party along gudun penge pala mati. Seta neli kamatha abangke, OBPP itu jasemet abangke, sorkar atum kaselam policies. Kopi ini ahon akang kaselam hejui lo abangke, mesen adi mesen pudi kai lapo lapen. Helo dang adi mata lake helo ko abangke dengchen. Isi kachipi bang kenangsot. Lapen isi, democracy along ke isi kachipi de kangkok le, democracy di kusuto le. Laso apotsi parliament ahem lo, assembly ahem lo. Konat ma elected representative atum kangni adim along ke ruling lapen opposition dokok. Athema lam ke pakunan kok. Akimi alam pulo bang akimi je aphan ke lam ke pakunan kok. Lasi mesen kali je atum heno kali je atum dovek, dovek ni. La dojoi bang lo chok se. Hala Hindi atum tarlam gitu. Akeheno keklem pente. Akeheno keklem, pegulok kan kecak pun prok atum heno gulang, atum apap ke gulang. Hala akeheno keklem bang apap ke ulo. Kita akeheno keklem pegulok kan atum doi bang apap ke nai nai. Lasi ilitum abiar dong dia anu ta keme kechok alam lapen akeheno alam lo isi kachipidunje ke lake itum helo keheno nai apap ke nai. Kachini atum dojoi. Kachini atum dojoi helo apap ke nai. Lasi isi kangtung nangji, kangtung nangji. Energetic ko, heta dulot ni, kangtung nangpo, isi do nangpo, ningje hai nangpo, phere de nangpo. La helo kenangsot, itum arpu dolo. Lapen social responsibility putangte jasemet hamphang lo itum, itum arpu do ke. Jasemet active politics pen itum, pachira active pen. Putangte isi hamphang ni, itum ate ke, isi mesen hamphang, domesen hamphang, ikin dia aphan ke lake, itum arpu do. Non rong rong arlo kita, itum koson amesen pen itum kedo long. Putangte rong arlo, kephong chingche kali pinche aphan, lapen kachari kachihungji aphan abangke itum, lahai ke itum, ani pan itum ke motivation, inspiration itum. Lapen raki ahormu, itum si jadi para tema, raki ahormu itum ke labang tu, poila isi bang tu, itum pumota, dulu te, lagi putot si. Anti social element. Hamphang aphan kedo ta kamonit, inut bang yang dua bang, subok di hamphang. Si halai dui kenang dui aphan itum arpu do. Lake dojoi bang lo situ. Methang rong le rong phak sa dia ihin kejapon ji aphan. I-ok epang kemesen ji aphan kejapon, kapathu ihin kejapon ji aphan. Lapen, jasemet la political party alam pen rong lo, lo kejapon ko pikpik. Hala dak kepha dun adim do. Non neli ta party along item unit lo, neli ta kedam aling party chiri pon ding bang chok situ. Nake adam asaro ke nake kaprek lo. Cuma ke ahem chiri jongjong ke nake kaprek lo. Laso bang thak lo nangkok. Laso ke thak hekte dopik. Politics along le hotulo putangte apik lo ta hotulo pite laso bang ta ilitum amphang lo, laso bang ta kethak kedung lo, kethak kedung lo. Anu te itum apirthe bang domestic. Lahelo mati lo, itum angbong ining isi kepadun ke, lapen non chethan putangte non, itum ke penang kan aku deng non jutang ahin, lamler ahin abang ke ilitum, komat nang pasal itum ke ilitum mati. Itum methang arpu che-et pensi isi ham tha pamesen nang si non, lo chang chang, non ke nangdeng kundet pen felicitation karcho amei ke deng. Te ke lake isi aning kiru, itum aphan chok a anam ati. Ta ilitum mat lo, ta ilitum mat lo pusi mat, ta itum lahai karcho aning kiru ko mane klem pon. Itum ke lake social responsibility.